Pilangso kedamji aphan. Pilangso along jasemet non Digital India pu kapangdak along. Non ko-an si kachingthur ma. Lapen network kedo kave, tovar akrong ko-an akeme, laso aphan kelang damji aphan si non barlo. Gari ke chenam chenum dak ansi ington nangkoklo athema tovar hingno dak pen ejoklo. Keng pen ke veklok lo, umpar ke keng pen lo. Keng pen si non dam ponpo lake. Helo le lo, kilometer 20 bak dolo pule. Oh. Lake KAT News a reporter lo. Lata KAT News along CEO lo. Kilometer 20 velo to. Gari abang ke la-an kachethap me, la-an a gari ador keso sitame daksi bi nangkoklo. Bye bye. Non abang ke keng pensi dam nangkoklo. Lahano Karbi Anglong arat atum jo, non West Karbi Anglong ahavar arat atum kedo kedam kesung arnivang social media along, newspaper along, lapen so thaksi channel along batai batai kipi nangkok athe ke lahano jo. Lahano tovar. Kopilangso Laher Moriap atum aphan kapanong atovar lo la jo. Pilangso nelitum dambom. Nonsi dambom lang dei. Haladak arat atum pulo. Kam klemji, social work do, tovar keselamji. Amatsi nangtum ta nangdun tha. Labangso nangkachopha pensi nelitum ta haladak arat atum aphan nangkachopha labangso aman peng kipi lapen ke. Kopilangso arat ko-an sung ma. Labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachiniji lapen Karbi Anglong MP, MLA lapen hamphang asong do-an atum aphan khei kapejokji pu pen keseng hamphang asong Karbi Lo Charli Asong pen chenglok penang hamphang asong dun do latum aphan ta kapeklangji labangso kamatha pensi nelitum ta Kopilangso asor tovar kaselamji pulo nelitum aphan nangchopha ponlo pen nelitum ta kedunji aphan abang ke kengkam chejorlo. Lasi gari kevang un adim an ke nelitum gari pen vanglo. Non gari kedam un-e adim an abang nelitum keng masi dampo. Lapen kachini ateng pulo tangte non ladak pen ke avenai seta kilometer 20. 20 abang ke nelitum keng pen dam nangkok lang. Puvoiphit seta asai jokje bang hadak arat atum sitame lapusi dambomlo vangbomlo pusi nelitum ta la-an abang ke bor-idetpo pu pensi ining cherot khut pen chingvai chingsai pen tokomarli pu matha pon thipsi nelitum ta kengkam abang ke chejor ponbomlo. Te non la nang kaparpu pon ke kopilo? Labang ke haladak arat aphan chechaklo. Ne mata kam nangklemdunji komarli. Lasi sahan mi abang ke ne vanpo pu amatsi labang noklang. Noklang lin throksi. Oh, laso dokok kopi pilo kevan thulang ke? Noklang lin throksi vanlo lapen ke kecho aphan pura hala neli hem kachotiki ata mate gehu. Gehu apen keman ata him. Him aplang pu he, roti pu he. La roti vanlo mo ilitum cholo mati di. La chomesen. Roti lo chomesen ke di. Chomesen. La roti vanlo lapen hadak ta dolang. Hala han do. Lapen roti mata dolang. Komane si chung chung ponte. Non amat nangdun serak ko Kopilangso an. Anke laso ahim chulang komo nangpaklangji. Aru tu kosa nangselam. Neli hem, neli methang ri hong kep pen kachotiki agehu pen kasemar pon roti aplang lo. La noklang ta lo.